L'ail, Edgar Allan Poe, Stéphane Mallarmé. Les cieux, ils étaient de cendre et graves. Les feuilles, elles étaient crispées et mornes. Les feuilles, elles étaient périssables et mornes. C'était nuit, en le solitaire octobre de ma plus immémoriale année. C'était fort près de l'obscur lac d'Auber, dans la brumeuse moyenne région de Weir. C'était là, près de l'humide marais d'Auber, dans le bois hanté par les ghouls de Weir. Ici, une fois, à travers une allée titanique de cyprès, j'errais avec mon âme, une allée de cyprès avec Psyché, mon âme. C'était au jour où mon cœur était volcanique, comme les rivières scoriaques qui roulent, comme les laves qui roulent instablement leurs sulfureux courants en bas de l'Ianec, dans les climats extrêmes du pôle, qui gémissent tandis qu'elles roulent en bas du mont Ianec, dans les régions du pôle boréal. Notre entretien avait été sérieux et grave, mais nos pensées, elles étaient paralysées et mornes, nos souvenirs étaient traîtres et mornes, car nous ne savions pas que le mois était octobre, et nous ne remarquions pas la nuit de l'année. Ah, nuit de toutes les nuits de l'année, nous n'observions pas l'obscur lac d'Auber. Bien qu'une fois nous ayons voyagé par là, nous ne nous rappelions pas l'humide marais d'Auber, ni le pays de bois hanté par les ghouls de Weir. Et maintenant, comme la nuit vieillissait, et que le cadran des étoiles indiquait le matin, à la fin de notre sentier, un liquide et nébuleux éclat vint à naître, hors duquel un miraculeux croissant se leva avec une double corne, le croissant diamanté d'Astarté, distinct, avec sa double corne. Et je dis, elle est plus tiède que Diane, elle roule à travers un éther de soupirs, elle jubile dans une région de soupirs, elle a vu que les larmes ne sont pas sèches sur ses joues où le ver ne meurt jamais, et elle est venue passer les étoiles du lion pour nous désigner le sentier vers les cieux, vers la létéenne paix des cieux, jusqu'à la venue en dépit du lion pour resplendir sur nous de ses yeux brillants, jusque-là venue à travers l'antre du lion avec l'amour dans ses yeux lumineux. Mais Psyché, élevant son doigt, dit tristement, de cette étoile je me défie, de sa pâleur étrangement, je me défie. Oh, hâte-toi, oh, ne nous attardons pas, oh, fouille, et fouillons, il le faut. Elle parla dans la terreur, laissant s'abattre ses plumes jusqu'à ce que ses ailes traînassent en la poussière, jusqu'à ce qu'elles traînèrent tristement dans la poussière. Je répliquai, ce n'est rien que songe. Continuons par cette vacillante lumière, baignons-nous dans cette cristalline lumière. Sa splendeur sibylline rayonne d'espoir et de beauté cette nuit. Vois, elle va vibrante au haut du ciel, à travers la nuit. Ah, nous pouvons, sauf, nous fier à sa lueur et être sûrs qu'elle nous conduira bien. Nous pouvons, sauf, nous fier à une lueur qui ne sait que nous guider à bien, puisqu'elle va, vibrante, au haut des cieux à travers la nuit. Ainsi je pacifiai Psyché, et la baisai, et tentai de la ravir à cet assombrissement, et vainquis ses scrupules, et son assombrissement. Et nous allâmes à la fin de l'allée, mais fûmes arrêtés par la porte d'une tombe, par la porte, avec sa légende d'une tombe. Et je dis, qu'y a-t-il d'écrit, douce sœur, sur la porte avec une légende de cette tombe? Elle répliqua, l'ail, c'est le caveau de ta morte l'ail. Alors mon cœur devint de cendre et grave, comme les feuilles qui étaient crispées et mornes, comme les feuilles qui étaient périssables et mornes. Et je m'écriai, ce fut sûrement en octobre, dans cette même nuit de l'année dernière, que je voyageais par ici, que j'apportais un fardeau redoutable jusqu'ici. Dans cette nuit entre toutes les nuits de l'année, ah, quel démon m'a tenté vers ces lieux. Je connais bien, maintenant, cet obscur lac d'Auber, cette brumeuse moyenne région de Weir. Je connais bien, maintenant, cet obscur lac d'Auber, cette brumeuse moyenne région de Weir. Je connais bien, maintenant, cet humide marais d'Auber,
et ce pays de bois hanté par les ghouls de Weir. Abonne-toi